lamsogo norok-no ani youtub channel dinini blog wngkha Sikkim ni naithotok tei beraikri jaga tourist place norok no ang ani youtube channel ni bising tei phunuknai tei norok tongmungno oro beraini tongfaikhe ang norok no oroni tourist plan tei ani youtube channel ni bising tei ang no oroni tourist guide tei planning rok sai khwnarinai haike norok NGP eba Siliguri haike oro SNT Sikkim National Park System norok oro hai omni side views tei naimani omongkha Sikkim ni capital Gantok bai 2 km hai salo norok oro hai oro ni views naithotok himbai naimani haike chwng kurwngui oroni traveling agency tei or 12,000 ke package naka 3 days ni bagui borok accommodation tei chanani tei beraina gari bhara hoite oro jotorinai chwng naijaknai jaga 3ta tei kubun jaga amoni kubuni jaga nung naina hingke extra rang nangnai omo haike borok chwngno package deika tei naitongdui hingke chwngni blog ni bising tei normal tei kampe tourist package kamke cycle haike Sikkim eba Gantok ni chwng yang North Sikkim haika je beraikri eba naijaknai jaga yang North Sikkim mangno haike chwng kaisa waterfall lama omo haike nungnai omongkha Seven Sisters waterfall hingjago o lama kinaro North Sikkim Gantok ni chwngni or hainani 2 hour ride nango oro norok naimanai bwswk kuchuk nok tei khlai mani jaga omongkha Seven Sisters waterfall hino chwngni jaga naithotok jaga norok naimanai masiki ang uklogo bwswk views borok tei kwbangma oro achuklaijak Sikkim wngkha belai thandai jaga oro temperature 16-17 ni kwcharo mang tongkha norok oro beraina hingke sweater kutung eba coat kutung tui haike belai chao oro beraina bagui ani bagui chwng sweater rok tongkhe chakugo haike narok nugui makna bwswk tui kwchwng ano o waterfall Seven Sisters waterfall hini sinijago omongkha North Sikkim ni under o bebak norok oro nugui mankha bwswk kuchukni tui khlai ei tolao mo thangna mutuya nung khlai kha hingke oro nini light phano sesani man omo hai risk jaga tei nung omo haksal tongtui naikhe hingke onak sanai jam hingke tolao bebak no tui khlaimani bagui pathor tei khlainani bebak risk tongo haina bagui ang thangluya tola jagao bebak borok tolao nailai khlaio hingke ang haksal tongtui bini sutkhiga tola nugui manna bwswk naithotok jaga tei tui khlai asuk kuchuk jagani tei tui kwchang Sikkim ni berainai jaga tei khai jaga ni kaisa rules tei regulation instruction wngkha oro plastic ni tui bottle rok jodi use khai ku jagao khipka hingke nang police bai manjak 500 fine nangnai tamge bong oro onek rule kaham omo haike sitra wngya khai jaga rok je jaga por tui bottle khimaya haike omo haike bongron rule kaham omo haike tono tei nung amoni bagui nung kaisa steel eba tui bottle kaham carry khai tei khai sanai omo hai rok oro use khai khibui nung omung manjak hingke omo hai fine nangnai tei nung joto jagao haino sutui manja tei khibui manja omo hai bo boro rule regulation nung manjak hingke police bai fine nangnai haino bagui oron rule rok bebak kaham no tei clean khai tono bong oron jaga rok berai jaga rok bebak sitra wngya naithotok jaga nai nadi norok bebak no oro nugui mano.